Lasemenn dernier, mo ti an konferans de pres, mo ti explik enn seri bann zafer ki pe arive, ki paret bien, bien louch, ki paret pa transparan ditou. Nou ti koz lor terin Côte d'Or, 1000 ektar, ki pe donn, ki firm Nandan Gopi pe okipe. E nou ti osi fer resorti avek tou nou bann dokiman pou montre ki ena enn bout sa terin la ki ti konsern le proze Heritage City, kot ti dir gouvernman pa pou kapav fer parski Bagatelle Dam pou eklate. Me kouma nou trouve sa terin la, pe alwe sa firm Nandan Gopi, aster le prive, enn firm prive, li pe al fer so bann proze imobilie avek, kouma enn ti smart city laba pou al fer proze lor sa terin Heritage City ki ti pou gouvernman, me aster pe donn sa enn firm prive. Set semenn si, ankor pli grav, nou al trouve dan bann linformasion ki vinn ver nou, ki laminisipalite de Quatre Bornes inn donn enn permi, Building and Land Use Permit, a Hermes Development Limited. Zot tou pou rapel ki kan mo ti demisione kouma minis dan sa gouvernman la, an zanvie 2017, mo ti fer eta de enn seri bann maldonn, bann zafer ki pe deroule e kouma zot pe sabot bann proze ki dan lintere de lapopilasion. E mo ti fer resorti ki terin ki ena kote Heritage City, si ou dir Bagatelle Dam pou eklate, be, biensir, li pou nway partou. Alor, Hermes akote, ti pe al fer le proze Trianon City. Ransegnman ki vinn ver nou, se ki laminisipalite de Quatre Bornes ti rezet so aplikasion an premie lie. Me la, aparaman, inn sanz chief executive dan minisipalite Quatre Bornes. E pandan ki bidze pe pase, tou dimoun pe focus lor bidze, zournalis, lapopilasion, tou dimoun pe focus lor bidze. Par isi, ena bann gran permi ki pe done. Alor, le 13 juin 2019, Hermes Development Limited gagn so permi, Building Land Use Permit, mo lir li, for construction of a smart city project consisting of buildings, parking, commercial purposes, lotel, office commercial purposes, and hypermarket, zis akote le terin de Heritage City. Mo konpran linformasion ki vinn ver nou, ki minisipalite Quatre Bornes, kouma mo ti dir taler la, ti demann bann amended plans. E aparaman, finn ena enn reynion dan biro Premie Minis, kot inn koz ek bann dimoun minisipalite Quatre Bornes, e toutswit apre sa, malgre ki bann amended plans pa ankor konform a seki minisipalite Quatre Bornes pe demande, li finn donn permi le 13 juin 2019. E dimoun la inn ale, mo krwar zot bizin pey enn fee de 7 milion roupi pou gagn zot permi, fini peye, gagn permi tou. Me amended plans pa ankor soumet, dapre ransegnman ki vinn ver nou. E la, resaman, set semenn si, le promoter pe amenn so desinater dan minisipalite Quatre Bornes aster pou al gete, parski ti ena enn jogging track ki ti bizin mete, kot pe met, eski pou met jogging track, pa pou met jogging track, eski plan la konform, pa konform. Me kouma ou kapav fini donn permi la avan le 13 juin 2019, swit a enn reynion ki fer dan biro Premie Minis, e apre, aster ki ou pe dir vinn koriz plan, vinn koriz bann dokimantasion. Alor, sa se, ou krwar Pravin Jugnauth kan li dir ou li pe met parsiel le 13 novam? Les mwa zis dir ou kifer mwa mo pa krwar li. Mo pa krwar li pou la premie rezon, parski ti dir pou met eleksion vilazwaz an 2018, e ti met sa dan bidze, hein. Mo ti montre le dokiman lot zour, dan annex bidze, ti mete preparation of registers, polling stations, setting up logistics for village elections. Me ti mete so target desam 2018. Me li pa'nn fer. Plis lor la, li dir ou zame li'nn dir. Me selman li dan so bidze. Ti fini allocate kas pou sa. Pa sa bidze la, bidze avan. Sa enn rezon ki fer mo pa krwar li. Deziem rezon ki fer mo pa krwar li, se ki kan mo get dat ki li'nn mete pou Nomination Day, writ ti oblize sorti dapre nou konstitision, nou lalwa, le 18 juin, e li ena 60 zour pou Nomination Day. Li'nn pous li maximum. Savedir 18 juin, 18 juillet, 18 out, me li met li 17 out. Li'nn pous sa 60 zour la maximum pou Nomination Day. Apre, li ena 90 zour pou Polling Day, pou zour eleksion. Alor ki li dir? Li dir ou 90 zour, si ou pran li 17 out fer 17 septam, 17 oktob, 17 novam, li met li le 13 novam. Savedir li servi sa 90 zour la, isi to the maximum. Kan mo get le 13 novam, lor kalandriye, li enn merkredi. Sa, mo ta dir enn eleksion parsiel fer enn merkredi. Lot zafer ki fer mo pa krwar li ankor, se ki, si mo pa tronpe, lavey, ena enn fet indou. Tou dimoun al lamer, mo krwar Gangas la, enn zafer koumsa. E dan nimero 7, mo panse boukou dimoun pou al lamer laba lavey. Alor, kan mo get tou sa la, mo trouve ki dat ki swazir. Plis mo trouve ki Pravind Jugnauth pe menn lepei an bato an seki konsern eleksion parsiel. Nou, nou pa pou rant dan sa zwe la. Definitivman, nou pa pou rant dan sa zwe la. Si lezot anvi rantre, se zot swa. Me pou nou, nou pou prepar nou pou eleksion zeneral, nou mintenir eleksion zeneral, pou nou, se an desam. E de tout fason, nou pou fini pre an desam, nou. Kouma mo dir an angle, come what may, nou pou pre, nou.